Hola, mi nombre es Diana Catherine Salazar Neciosud, soy estudiante de la Universidad de Señor de Zipán, de cuarto ciclo de la Escuela de Enfermería. En esta oportunidad voy a presentar sobre la medición de la altura del fondo uterino, las maniobras de Leopold y lo que también es la auscultación del foco fetal. En esta oportunidad primero vamos iniciando explicándole al paciente el procedimiento que se va a realizar, también pidiendo su consentimiento sin manipularla mucho para no molestarla o causarle algún dolor. En el procedimiento número 1, que es la medición del fondo uterino, tenemos que tener en cuenta todo nuestro material de trabajo. En este caso, para este procedimiento nosotros vamos a utilizar lo que es la cinta métrica, ubicando desde la sínfisis púbica a lo que es el fondo uterino. El objetivo que se hace este procedimiento es para el correcto crecimiento uterino. En este caso, la medición ha sido de 32 centímetros. Para el segundo procedimiento vamos a hacer lo que es las maniobras de Leopold, y la primera maniobra que vamos a hacer va a tratar sobre poner nuestras manos en el fondo uterino haciendo una pequeña presión para ver si viene en forma podálica o cefálica, y también si viene en forma lo que es longitudinal, oblicuo o lo que es también transversa. Para la segunda maniobra, nosotros vamos a determinar la posición del bebé. Nosotros al hacer la presión, esta presión vamos a ver dónde es algo más duro, que ahí vamos a ubicar el dorso, en este caso el bebé, para saber si está al lado izquierdo o si está al lado derecho. Este procedimiento es bastante importante porque al momento de la auscultación vamos a saber de qué lado está el bebé. Para la tercera maniobra de Leopold, aquí vamos a poder ver el encajamiento que tiene la pelvis de la madre. Pero para esto nosotros vamos a tener que ubicar primeramente acá en la pubis, y con ayuda de lo que es el pulgar y el dedo medio vamos a hacer una presión y ubicar el bolo cefálico, y si vemos que está en movimiento es porque no está encajado aún. Para la cuarta maniobra, aquí vamos a ubicarnos en diferente posición a las anteriores maniobras. De esta manera, haciendo presión hacia la parte de abajo, que esto nos va a permitir hacer relación de diferentes partes del producto. Aquí finalizamos con las 4 que son de la cuarta maniobra de Leopold. Finalizamos haciendo recalcar que esta cuarta maniobra mayormente se le llama la que es la maniobra de actitud. Para el siguiente procedimiento, que es lo que es la auscultación del foco fetal, para esto necesitaremos las herramientas de trabajo, que es el estetoscopio y un reloj, pero en este caso no opto con el reloj, sino voy a utilizar lo que es el celular, pero es bastante importante que nosotros tengamos un reloj a la mano y no un celular. Pero para nosotros hacer este procedimiento, vamos a colocarnos el estetoscopio y vamos a ubicarnos en lo que es el abdomen de la madre, en este caso de la embarazada. Y para nosotros ubicar dónde ponerlo, mayormente nos vamos a ubicar del ombligo un poco más abajo a lo que es la línea de la cresta ilíaca. Y poner ahí lo que es el estetoscopio, escuchar y al mismo tiempo también ver lo que es el reloj. Bueno, esto ha sido los procedimientos que yo he realizado en este video, que son bastante importantes, tanto las maniobras de Leopold, también la medición de la altura del fondo uterino, y por último hemos finalizado con la auscultación de lo que es el foco fetal. Espero que me haya entendido, y esto ha sido todo en este video.